moneda koriente. Ke men esei ta un e seyo ta un marka di un un institushon, e marka di un hende, i esaki tabata wòrdu usá ántes hopi tempunan pasá kaba, mi a pasa den e predikador e predikadornan promé, ku nan tabata seya e kartanan, tabatin un renchi spesial, e reinan di e tempu ei, kaminda nan tabata seya e kartanan, ora nan seya e karta si ke men Nan ta di, Ami ta outor di e karta aki. Esei seyo ta nifiká, Mendo ku e karta wòrdu seyá ku e seyo di e rei, esei ta ke men ku ta ami ta esun ku ta outor di e karta aki. Ke men esei ta e seyo. Pero ta bisa bo ku e seyamentu mester tuma lugá. Awor, si bo ta buta pa mi Ezekiel nuebe, laga nos wak, nos no laga Beibel mes splika su mes un ratu pa nos wak den Ezekiel nuebe pa nos mira un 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 algu paresido ku a tuma lugá Pa nos komprondé kiko e seyo aki ta enserá, kiko ta nifiká. Ezekiel nuebe, nos ta lesa pa nos wak e ora ei, pa nos komprondé mas mihó kiko e seyo aki ta nifiká. Juist, e ta bisa, E ora ei el a yama na bos haltu pa mi, pa mi tende, Hala serka boso burdugunan di e stat, Kada un ku su arma di destrukshon den su man. E mèkina atrobe ta un momentu ku huisio tabata wòrdu ehekutá. E siguiente, versíkulo dos, P'esei lo mi trata ku nan den furia, lo mi no wak nan ku duele, ni spara nan tampoko, i maske nan grita na bos haltu den mi orea, tòg lo mi no skucha nan. Siguiente. P'esei lo mi trata ku nan, versíkulo tres, dan diesnuebe. Ah, ok. Kua vers bo daba aki? Sí. Pero mi ta resa versíkulo shete. Sí, pero eigenlijk Juist, pero kuminsá na shete wak, ya nos ta versíkulo shete numa. Nos ta gana tempu. Bo ta bisa, El a bisa nan, Profaná e tèmpel i yena e plenchinan ku e mortonan, sali pafó, i nan a bai i dal e hendenan mata den e stat. Sigui pa mi wak. Anto a sosodé ku ora nan tabata mata i ami so a keda, mi a tira mi kurpa abou ku mi kara te na suela i a sklama bisando, Ai, Señor Dios, Bo ta bai destruí henter e restante di Israel dor di e drama furia riba Jerusalèm? El a kontestá, Inikidat di e kas di Israel i Juda ta masha masha grandi mes, e tera ta yen di sanger i e stat ta yen di perversidat, pasobra nan ta bisa, Señor a bandoná e tera, Señor no ta mira. Dies, Ma pa loke ta ami, lo mi no wak nan ku duele, ni spar nan tampoko, ma lo mi pone nan kondukta riba nan mes kabes. Pasobra tòg mi tin ku bai den kuminsamentu pa tòg ku nos kai den e esaki. Laga nos bai na versíkulo dos. Nos kai tòg den dje. I mira, seis sombra bin for di direkshon di porta di ariba ku ta keda kara pa nort, kada un ku su arma di destrukshon den su man, i entre nan tabatin un hòmber bistí na paña di lino, ku un estuche ku nos di ku kos di skirbi aden mará na su hep. Nan a drenta i a bai para banda di e altar di bròns. I e gloria di Dios di Israel a lanta for di riba e kerubin riba e kual e tabata, i a bai na e drèmpel di tèmpel, el a yama e hòmber ku tabata bistí na paña di lino i ku tabatin e stuche ku kos di skirbi aden mará na su hep. Sigui. I Señor a bis'é, Pasa duars dor di e stat i duars dor di Jerusalèm i pone un señal riba nan frenta di e hòmbernan ku ta suspirá i kea pa motibu di tur e abominashon ku ta wòrdu hasí den dje. Mi bisa kinan? Pasa dwars dor di e stat i dwars dor di Jerusalèm, ken promé ku Dios bai ehekutá e huisio riba Jerusalèm, e di, Pasa dwars dor di e stat i dwars dor di Jerusalèm, i pone un siñal riba nan frenta di e hòmbernan ku ta suspirá i keha pa motibu di e tur e abominashon. Ke men, aki nan no ta hendenan ku ta keda konfortabel sintá mirando e maldat ta oumentá, pero e di bo ta esei riba esunnan ku ta sulfurá i ta prediká òf ta papia kontra dje maldat ku tin riba e mundu aki. Esei antes nunka el a sea. Laga nos sigui ku versíkulo sinku. Ma na e otronan el a bisa, Pa mi tende, sigui su tras dor di e stat i dal mata, no wak nan ku duele ni spar nan tampoko. Bo a mira kon kiko Dios a hasi? Promé ku ehekutá e huisio, Dios tabata ke p'e seya e hendenan aki, esunnan ku ta di dje promé ku ehekutá e huisio aki. Ora bo lesa e historia bo ta mira ku Dio e ora e angel ke a pasa di mesnan ku tabatin e seyo a wòrdu di spar i nan a salba nan bida. Sa bai switch bai riba PowerPoint. Ken pa bo mira ki nan mesun kos bo mira den Joel. Promé ku ehekutá e huisio i ke el a hasi? El a hasi e yamada pa nan sker nan kurason pa nan arepentí. Akinan bo ta mira atrobe Den e buki di Ezekiel, bo ta mira promé ku Dios a ehekutá e huisio riba Jerusalèm, ku el a bisa, Pasa duars dor di e stat i seya e hendenan aki i pa nan wòrdu salbá. Awor, ta bon pa nos bai buta un tiki mas atenshon riba e seyo aki. E ta bisa den Dos Korintionan unu versíkulo 22, Kende tambe a seya nos i a duna nos e spiritu den nos kurason komo garantia. Kende tambe a seya nos. Ken? Dios a seya nos. I kiko el a hasi? El a buta e spiritu den nos kurason komo garantia. Ke men, ora Dios a skabi seya, ora Dios seya nos, e ta buta e spiritu santu den nos kurason komo garantia. Dikon? Ora Hesus a bai na shelu, ke di, Mi ta laga e spiritu santu. Dikon? So el a konvensé boso di bèrdat i di huisio. Ke men, ta p'esei, na momentu ku ora di seya, E ta laga e spiritu santu den nos kurason komo garantia ku e spiritu santu awor tin ku guia nos i mantené nos den e liña di salbashon. Ken p'esei e ta bisa ki nan, ora e kabi seya, e ta laga e spiritu santu komo garantia. E ta bisa ki nan, Den dje boso a konfia tambe despues di a tende e mensahe di bèrdat, e evangelio di boso salbashon, den kende tambe despues di a kere boso a wòrdu seyá ku e spiritu santu di promesa. Ke men tin par di kos ku a tuma lugá akinan. Ke men bo tin ku tende, tende kiko? A ta bisa, e mensahe di bèrdat. Men ora bo tende e mensahe di bèrdat, ki bo tin ku hasi despues? Kere i, e ta bisa bo, warda i ta bo ta wòrdu seyá. Ke men bo tin ku tende e mensahe di bèrdat, bo tin ku kere den e mensahe di bèrdat i boso lo wòrdu seyá ku e spiritu santu di promesa. Ke men e akshon ei nos tin ku hasi. Dios a hasi e provishon kaba, pero ami awor mi tin ku tende e mensahe di bèrdat ku a wòrdu prediká òf ku ta wòrdu presentá den e Beibel, mi tin ku kere i ora mi ta wòrdu seyá ku e seyo di Spiritu Santu. Ya nos a mira kaba e ta bisa, e Spiritu Santu a wòrdu lagá komo garantia di e seyo. Pasobra te Spiritu Santu tin ku mantené nos den e kaminda di salbashon, komo ku te esun ku Dios, Hesus a laga atras pa konvensé nos bèrdat i di huisio. E ta bisa den Efesionan kuater versíkulo 30, I no hasi Spiritu Santu di Dios tristu, pa medio di kende boso wòrdu seyá pa e dia di redenshon. Ke menta, nos ta wòrdu ora nos wòrdu seyá, mesun kos ku a pasa den e tempu di Ezekiel, ora el a pasa dwars Jerusalèm, esnan ku a wòrdu seyá a wòrdu salbá, ta mesun kos tuma lugá. Ke menta, ora nos wòrdu seyá dor di Dios, nos ta nos enfrentá e kos, e huisio ku ta bai tin pronto, ainda nos no sa e fecha, no sa e dia, pero e huisio ta bai sosodé no muchu le, muchu leu, pasobra ora mira e kosnan ku ta pasando den e mundu aki, bo ta mira ku e binia di Hesus ta hopi mas serka mi ta kere ku nos ta pensa. I Juan seis 27 ta bisa bo, No traha pa e kuminda ku ta peresé, ma pa e kuminda ku ta permanesé pa bida eterno. Lokual e Yu di hende lo duna boso, pasobra ta riba dje e Tata, esta Dios, a pone su seyo. Kende bo ta mira kinan? Hesus tambe a wòrdu seyá dor di Dios, i ta p'esei nos wòrdu seyá dor di Hesus, ta i pasobra Dios i sabi kinan Dios a pone su seyo riba Hesus. Ke men, asta Hesus a wòrdu seyá I nos tambe tin ku pasa den e proseso di wòrdu seyá pa salbashon. I ta p'esei, dor ku Hesus a wòrdu seyá dor di Dios, nos ta wòrdu seyá tambe atraves di Kristu Hesus ora nos aseptá e sakrifisio di dje i nos ta wòrdu seyá. i pa nos por a nos keda ku Spiritu Santu pa mantené nos den e kaminda di salbashon. Awor, e predikadornan promé a a splika over di e Sabat, kual ta e seyo, kual ta e señal práktikamente di Dios su kreashon. Pero awor mi ke bai kohe un otro dimenshon di e Sabat, nos mira e otro banda di dje. Ora bo wak, manera nos a mira kaba, un seyo mester tin tres komponente. Pa un seyo ta un seyo mester tin tres komponente. Mester tin e nòmber dje persona, manera nos a mira ora bo mira e UTS por ehèmpel, bo mira UTS, bo ta mira e ken ken a mand'é i bo ta mira e teritorio, Curaçao. Awor, ora bo kohe e florin di nos aktual, e tin e ta un e tin un seyo riba dje, bo ta mira ken nan ta bisa bo, Willem Alexander Koning der Nederlanden. E tin tur e tres komponentenan. Bo ta bisa bo, su nòmber ta Willem Alexander. Ki ta su título? E ta koning. I ki ta su teritorio? Nederlanden. Kema esei ta un seyo. Pa un seyo por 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 kumpli pa un seyo mester tin e tres komponentenan aki, e nòmber, e título i e teritorio. Awor ta dikon e Sabat ta e señal di Dios su kreashon? Pasobra e tin e tres komponentenan aki den dje. Ta p'esei e ta e señal di e e kreashon di Dios. E ta bisa ki nan den Éxodo 20 versíkulo 8 te 11, esaki ta e kaminda pian di e Sabat, e ta bisa, Kòrda dia di Sabat pa santifik'é, seis dia bo mag e trasi tur bo trabou, ma e di shete dia ta Sabat di Señor bo Dios, riba e dia ei bo no mag hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo sirbidó hòmber, ni bo sirbidó muhé, ni bo bakanan, ni esun ku ta keda biba pa un tempu serka bo. Pasobra den seis dia Señor a traha shelunan i tera, laman i tur loke tin den nan, i a sosegá riba e dia di shete, p'esei Señor a bendishoná e dia di sabat i a santifik'é. Ke men, ora bo wak e último versíkulo di esun, e ta bisa bo, Pasobra den seis dia, para para riba esei atrobe, e nòmber ta Señor. Traha, ke men e Kreador, el a traha shelunan, su teritorio ta shelunan i tera. Ta mira ke den e tres komponentenan, bo ta bisa, Señor ta su nòmber, traha ke mete Kreador, ke mete a krea, i su teritorio ta shelunan i tera. Ke men p'esei e Sabat ta e señal, e seyo di Dios su kreashon. Dikon? P'esei ora Dios a kabi krea, e di shete dia el a sosegá, pasobra esaki mester a fungi komo un señal Eigenlijk entre Dios i su pueblo. P'esei Dios a put'é komo un seyo, un señal pa e Sabat ta esei. No e Sabat no ta di Adventista, e Sabat no ta di niun hende, e Sabat ta Dios a instruí na kreashon pa nos por identifiká ken ku ke, di kua denominashon ku bo ta. Si bo aseptá e Sabat i rekonosé, bo ta wòrdu aseptá pasobra e Sabat a wòrdu kreá pa Dios tin relashon ku ser humano. E ta bisa kinan, El a bisa nan, E Sabat ta puni pa hende i no hende pa Sabat. Ke men ke esei men, ora Dios a hasi e a krea, El a duna e Sabat komo un regalo na ser humano. Ke men, ora ora uno da un regalo, abo ta disidí ki ki bo ki bo ke. Ta un regalo bo haña to, bo no disidí, no, ami ke un un kamisa marka Gucci, si el a duna bo un kamisa sin marka. Ta un regalo e ta. Ke men Dios a duna nos un regalo di e Sabat, ke ami no por disidí, no, ami ke djadumingu, ami ke djaluna, djamars, bo no por, pasobra Dios a regalá bo e di shete dia e Sabat, p'esei Dios a regalá. Ke men ta p'esei, e ta bisa kinan, e Sabat a wòrdu poní pa hende, ke men el ta wòrdu poní pa hende i no hende pa Sabat, ke men hende no por kambi'é, pasobra ta un regalo e ta di Dios. Ta p'esei e ta un señal e ta entre Dios i, e ta bisa kinan, Tambe mi a duna mi sabatnan komo un señal entre ami i nan, pa nan por sa ku ami ta Señor kende ta santifiká nan. Awor, nos ta bai, nos sa kaba awor ku e sabat ta un señal di e kreashon. Awor, nos ta bai mas otro un tiki mas leu, pasobra ta bisa ki nan, Kende ta santifiká nan. Ke men, e sabat, aparte di ta un señal di kreashon, E ta un señal tambe di santifikashon. Ke men awor sumi wak ta kon esei ta hinká den otro. Kiko e ke men ku santifiká? Ke men esaba ta santifiká nos. Awor, pasobra ku nos a mira ku nos tin un problema. Nos a papia di kuminsamentu. Den Romano 3, 23 ta bisa, Pasobra tur, ke men tur a peka, no no eksepshon di niun, tur hende a peka i ta falta e gloria di Dios. Ya nos tur falta e gloria di Dios. I ke ta bisa kinan? Pasobra e pago di piká ta morto, den Romano 6, 23, ma e don di grasia di Dios ta bida eterno den Kristu Hesus nos Señor. Ke men? Nos, nos a bisa, ta pekador, pago di piká ta morto, pero e don di grasia ta bida eterno den Cristo Jesus. Ke men ta Jesus a duna nos e outorisashon di wòrdu konsiderá pa wòrdu salbá. Ke men den nos mes nos no tin niun atributo ni nada pa wòrdu salbá. Nos mester di Jesus pa wòrdu salbá. E ta bisa ke nan ora ei, e santifikashon ta e obra di redenshon. E mester santifikashon ta e obra di kombertí e pekadornan den santunan. Meskos ku e obra di kreashon, esun di redenshon ta rekerí poder kreadó. Ke men, ku otro palabra, e Sabat ora instruí na kuminsamentu komo e señal di kreashon, komo rekonosiendo Dios komo Kreador. Awor, e santifikashon ta e e e obra di redenshon. Ke men, kiko mi ke bisa kinan? Ke na momentu ku mi ta rekonosé e Sabat, mi ta rekonosé dos kos, ku Dios ta esun ku a krea shel i tera, laman i fuentenan di awa, pero mi ta rekonosé tambe ku ta te t'esun ku ta santifiká mi. Ke ambes e Sabat tin dos konteksto. Ke por mira kinan nos sigui ta bisa Salmonan, un ehèmpel, wak ke ta bisa Salmonan 51 dies, David bisando, Krea den mi un kurason limpi, o Dios, i renobá un spiritu rekto den mi. Ke men ke ta bisa, Krea den mi, pasobra e no tin nada bon den dje, ke na maldat tin den dje. P'esei, e tin ku algu rekreá di nobo. Esei ta bisa, Krea den mi un kurason nobo. Ke men mesun kos ku Dios a krea den kuminsamentu, den kreashon, e tin ku rekreá den nos di nobo e naturalesa di wòrdu santifiká pa salbashon. E ta bisa den Juan tres tres, un otro ehèmpel, Hesus a kontestá i a bisa, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa bo, si un hende no nase di nobo, e no por mira e Reino di Dios. Ke men, e hende mester nase di nobo. Ke men, algu mester tuma lugá. Hende mester wòrdu rekreá di nobo. So dikon? Ora piká a drenta, nos a kai den kondishon pekaminoso. Ke men, p'esei, nos mester wòrdu rekreá di nobo. E ta bisa den Juan tres seis, Loke ta nasí di karni ta di karni, i loke ta nasí di spiritu ta di spiritu. Ke men mester tin un nasementu di nobo. Algu mester tuma lugá. Efesionan dos dies, Pasobra nos ta e obra di su man, kreá den Kristu Hesus pa bon obranan. Ke men mira kinan ta bon kla, ke nos ta wòrdu kreá den Kristu Hesus pa bon obranan. Ke men nos naturalesa ta maldat, nos naturalesa ta pekaminoso, p'esei nos mester di Hesus pa krea den nos pa hasi nos pa bon obra, kualnan Dios a prepará di antemano pa nos kana den nan. Komo ku e Sabat ta e monumento konmemorativo di e poder kreador di Dios, ta ora Dios a krea, el a instituí e Sabat, e ta tambe e poder rekreador di nos. Ke men, e Sabat, ora mi ta rekonosé e Sabat, mi ta rekonosé Dios komo kreador di di naturalesa, pero Dios tambe komo rekreador di mi parti spiritual. I p'esei mi nos tin ku rekonosé e Sabat, i p'esei e ta un señal, un seyo ta, ora mi rekonosé e Sabat, mi ta rekonosé Dios komo kreador di shelu i tera, pero tambe mi ta rekonosé Dios komo te esun ku ta goberná mi bida. Ta p'esei e Sabat ta un señal, un seyo pa e e pueblo di Dios. E ta bisa, Promé Korintonan unu 30, Pasobra dor di dje boso ta den Kristu Hesus, kende a bira pa nos e sabiduria for di Dios, e hustisia i santifikashon i redenshon. Ke men ta Hesus ta esun ku ta rekreá nos di nobo. Ke men, nos ta finalisando, pa nos rekapitulá, nos a mira ku algu ta bai tuma lugá, mesun kos den e tempu di Ezekiel, un huisio bai tuma lugá. Promé ku huisio tuma lugá, Dios di ke angel pasa duars dor di Jerusalèm pa seya E esnan ku ta di dje. Awe ta bai tin un huis tuma lugar riba e mundu aki, ma nos ta mira ku algu tin ku bai sosodé, i e ta bisa promé ku e sosodé angelnan ta wantando e bientunan. Dikon? E ta bisa pa seya su su yunan, pa seya esunnan ku ta di Dios. Awor nos a mira e seyo, kiko e seyo ta enserá? E seyo, nos ta nos a mira ku e Sabat ta e señal di Dios, e seyo di Dios di kreashon, pero e Sabat tambe ta e seyo di Dios pa rekreá nos pa hasi nos bon obra. So nos ta mal, nos naturalesa ta pekaminoso, p'esei nos mester wòrdu rekreá di nobo. Ta p'esei ora nos rekonosé Sabat, nos ta risibí e seyo, pasobra nos ta rekonosé Dios komo Kreador di shelu i tera i komo e Gobernador di nos bidanan. I bo ta mira kinan, ta bisa den dos Timoteo dos, 19 pa nos finalisá, Sinembargo, e fundeshi firme di Dios ta pará, seya, seyá ku inskripshon aki, Señor konosé esnan ku ta di dje, i laga tur esnan ku ta menshoná nòmber di Señor apstené di maldat. Ke men Dios ke seya nos pa salbashon, pero ta nos tin ku tuma e stap. I tuma desishon pa aseptá e seyamentu di Dios. Kon ta hasi? Dor di skudriñá, habri nos kurason, wak nos kondishon i aseptá e sakrifisio di Hesus di krus di Kalvario. Pero aseptando Hesus, nos ta aseptando, wa si Hesus bai links, ta ei mi tin bai. Si Hesus bai rechts, ta ei mi tin bai. Ke men nos ta awor, awor nos ta aseptá Hesus, nos ta siguidó di Hesus. Ke men tur loke Hesus a hasi, ami tin ku hasi. Si el a bai einan, mi tin bai einan. Si el a bai einan, mi tin bai. Si el a warda sabat, mi warda sabat. I pa mira tur loke Hesus a hasi, mi tin ku sigui pie di letra. I nos a mira ku sabat ta e señal di Dios, kreador di shelu, tera, laman i fuente di awa, i sabat tambe e señal di rekreador di nos bida spiritual pa nos por ta apto pa e salbashon ku ta bin ora Hesus bin pa ehekutá huisio di mundu. Ku Dios bendishoná nos rikamente anochi, sperando ku e tabata komprendibel, por pasa rápido ariba dje pa nos gana tempu, pero mi ta sperando, spera sí ku el a yega na kada un ku por skucha anochi.